Ond y saith yma o safon uchel, a dwi'n siŵr i bydd hi'n bles iawn gyda'r hyn sydd o'i blaen hi. Ar y brig ar hyn y bryd, mae gyda ni eiddo Mark Swiston, Llanmorlais Dynamo, ebol D, coeswyn, a Jack Bowman yn arddangos ar ei rannau. Dwi'n meddwl bod y cyffylau, bod ni ar y diwetha nawr. Pari bach broced. Unigol, ie. Yn eiddo i Miss Sian Riddle, allan o Llanarth Prince of Wales a Mitchell Troy Starlight. A fel wedys ti Owen, yr ola i gael ei feirniadu'n unigol. Felly, Julie Evans y beirna nawr yn edrych ar y ceffyl yma'n symud, edrych yn sicrhau bod y cerddediad a'r trot yn syth, bod y carnau ddim yn troi mewn nac allan. Saith yn y dosbarth Owen, ac o ran safon, beth yw'r dargraffiadau di? Mae'r safon yn gyson tu hwnt wedi bod trwy gydol y bore. Er bod y nifer bosib ddim mor fawr ag arfer eleni, mae'r un sy'n gyntaf, mae'r hyn o bryd eiddo Mark Swiston, Llanmorlais Dynamo wedi cael crynlwyddiant yn ystod y flwyddyn. Mark Swiston yn dod o'r gwyr wrth gwrs, ond yn cael ei ddangos gan Jack Bowman heddi. Felly 1-1-3-2 yw'r rhif ar y ceffyl ar y brig. Mae'r rhif anghywir gan yr arddangoswr. Yn ail wedyn 1-1-2-5 Gwilym Howardson, Sangrig, Sam a'i Am. Y tad Pentrefellyn Jake a'r fam Heigmor Seren Wen. Mae'r hat i ffwrdd. Ac mae'r linell yn aros yn yr un drefen. Ie, mae Julie Hifney wedi meddwl o gwbl. Mae'n hapus gyda'i gosodiadau. The 2-year-old colt goes to number 1132, which is owned by Mr. Mark Swiston, with Llanmorlais takes now. In second goes to 1125. Mae'r hosynau mas, mae'r cardiau allan hefyd yn dynodi bod yna wobr gynta wedi cael ei ddyfarnu gan Mrs Julie Evans gyda'r adrannau a'r ebolion dyflwydd oed yn dod i'r fuddigol Llanmorlais Dynamo yn eiddo i Mr Mark Swiston allan o Thornyside the Predator a Llanmorlais Crystal yn sicr yn fore da iawn iddyn nhw. Yn ail wedyn, eiddo Gwilym Howardson, Sangrig, Sam a'i Am. Y tad Pentrefellyn Jake yn geffyl enwog. Ac wedyn yn drydydd eiddo John Haywood, Four Ways Prince. Jack Bowman. Mae'r gwobre'n dal i ddod yma yn y prif gylch ar y fore di Mawrth. Y garden goch a'r rhosyn coch yn dynodi mae Llanmorlais Dynamo sydd yn dod yn fuddigol yn yr adran yma. Yr adran dy a'r ebolion dyflwydd oed. Yn eiddo i Mr Mark Swiston ac yn cael ei arddangos yn hyfryd gan Jack Bowman.